Ora Tianara. Koina te, koina tana, koina tana, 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 e kī mai ana te Kuini o Ingarangi ki a au. I kī mai e ia ki a au, ko te Kāwana Tianara o, o Aotearoa, o Niu Tīreni, is my representative in New Zealand. Ka riko atu, ka riko mai. Ko tēnā tangata, ahakoa he Māori, he Pākehā, he Hainamana, he aha rānei, Nē, koirā tana rangatira, ko te Kuini o Ingarangi. Ko te Kāwana Tianara o, o, o Niu Tīreni nei, ia 5 tau ka tīma, ka tīma. Ā, ka haere te kāwanatanga, ka nominate, nē, ka nominate i a ia, whai hei tangata hei mau i tērā tūranga. Ka haere ia, ka mauria ki te Kuini o Ingarangi, ka kī atu te Premier, a John Key, ki te Kuini, anei te tangata kua oti taku kāwanatanga te nominate. Hei Kāwana Tianara māhau. Kei te Kuini te tikanga. She does the appointing. Tērā kupu, appoint. Māna anake e kī mai āe kāore rānei. Nē. Nō reira, ko tērā tangata ehara mō te Māori, ehara e mō te Māori, ehara e mō te kāwanatanga, engari koia te reo, ngā taringa, te māramatanga mō te Kuini o Ingarangi. Nā reira, mea ana koe kau he patanga o tāua te Māori ki tērā tūranga? He aha? Mea ana koe kau he patanga o tāua ki te whakatau ko wai te tangata hei Kāwana Tianara, tāua te Māori? Kāore, kāre i a tātou te tikanga. Kāre i a tātou te tikanga kei te Premier kei te Premier kei a John Key tērā mana. Tērā mana ki te whakatū he Kāwana Tianara mō Niu Tīreni. Pōhēhē ora kau he mana o tēnei kāwanatanga ki Aotearoa nei. Koia tērā ko tāu kōrero i ngā tau ko ngā marama ko pahuri ake nei. Āe, Ai kau he patanga o tēnei kāwana. Anei te take. Anei te take. I kōrero tērā e au, i haere taku reta ki te Kuini o Ingarangi. Ka kī atu au ki a ia, nē. Ka kī atu au ki a ia, Your Majesty, nē. It is by virtue of Te Tiriti o Waitangi that you and your foreign people may live in our country. Now that the Māori government of Aotearoa has extinguished the Treaty of Waitangi, then you and your people have no right to live here. Āe, mātou e tēnei tana, āe. Kāre tahi e mana o tō kāwanatanga, kāre he mana o tō kāwana tianara ki a mātou. Ki a mātou ki te iwi Māori. Nō mātou tēnei whenua, ko mātou ngā te iwi taketake o tēnei whenua, ko a mātou ture. Ko a mātou right. tikanga Māori is more supreme than any other, more supreme, kei runga rawa atu i ngā ture mauria mai koutou ki konei. It's quite simple. Ngāwari noa iho. Ngāwari noa e rātou momo kōrero. Nē. Ko tēnei wā nei, kei a tātou te iwi Māori, te mana Māori motuhake o Aotearoa nei. We have the full, exclusive, absolute final autonomy. Ko tērā kupu o te mana Māori motuhake i roto i te hekihana 71. 71 o te Constitution, o te kaupapa o te 1852 Constitution. Nē. Kei te noho mana tonu taua hekihana 71. Nā reira, ka whiwhi tātou. Ka whiwhi tātou i tō tātou whakakāhoretanga i te tiriti. Ka whakaarangia mai tātou te Declaration of Independence, te whakaputanga o te tino rangatiratanga. We never lost our tino rangatiratanga. Kei a tātou, nō mai rānō, tae mai ki tēnei rā, Kingi, mai rānō. Nē, te mana. Māori motuhake me te, me te whakaputanga o te tino rangatiratanga. I tēnei wā nei, i tēnei wā nei, ko ngā ariki nui tapairu me ngā ariki nui o te, o te whakaminenga, i tukuna mai e te whakaminenga te, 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 te mana ki a mātou, ki a tātou, ki a tātou, kia kawea te tino rangatiratanga, te sovereignty, kia kawea tātou te sovereignty hei mana mō tēnei whenua. Kua oti te koro atu ki te Kuini o Ingarangi, nē. Kāre, kāre koe e āhei. Kāre tō mana, tō mana rangatiratanga, kāre e āhei ki runga, runga i taku whenua. Ko te take, ko taku whenua he mana Māori motuhake nō mātou, nō te tangata whenua o tēnei whenua. Nē. E, he kupu, he kupu kaitā rā tēnā a te tino rangatiratanga. Ko te tino rangatiratanga i haramai i roto i ngā wānangatanga i, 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 i Ingarangi, i a William the Third, William the Fourth rānei, kei te William the Fourth, nē, i haramai i reira, me te kī mai a te, a, a te kīngi o taua wā, nē, ko tō koutou mana, ā, ko tō koutou mana, ā, rangatira, kāre taea te tuku. Nō te mea, he kawenata, he kawenata, nē. Whakamaua mai e ia taua, taua, taua mea rā, ko te Declaration of Independence. He kawenata. Āe, mohi tonu, āe. Ko te kawe, yeah, well, no, he tūturunga tangata mārama ki tērā kōrero, te kawenata, kāre taea te tukituki, nē, nō mai rānei, kāre taea te tukituki, nō te mea he mana Māori motuhake. Ko te nuinga hoki o te, te, he maha o tātou te Māori kāore e tino whakapōro ana ki tērā, tērā kaupapa. Koinei kōrero ā-ngutu noa iho ana e te hoa. He kōrero ā-waha noa iho ana. Nō te mea, nō te mea, ko rātou, kei te kuare rātou, kei te kuare rātou ki a rātou anō. Kei te kuare. Nē. Mēnā hoki rātou kei te mārama ki te titiro ki tō rātou, ki tō rātou hanga, ki ō rātou whakapapa, ki tō rātou tīmatatanga mai i runga i te whenua, nē, tō rātou nō mai rānō, nē, nē, tangata whenuatanga mai nō mai rānō. Ka mārama rātou, ka mārama rātou, e, nō tātou rā tēnei whenua, nē, nō tātou tēnei mana, nē, kia kore e taea e tētahi tangata, e tētahi kāwanatanga, e tētahi kuini, kīngi, aha rānei te horai. Ko te, ko te mana moni kei a rātou. Te mana moni, nē, nē. Koirā rā te, te titiro, tāku titiro, ko te mana moni, nē. Ko ngā, ko ngā, ko ā tātou, ko ā tātou rūranga, nē. Kei te titiro pērā, kia whiwhi rātou i ngā moni, i ngā moni hei whakahaere i a rātou, nē. Ehara i, i, i Ngāti Porou nake nei, engari, Kei te, kei, kei te pērā katoa, huri rau nei te motu. Kei te pērā a mea, a, a Ngāpuhi, kei te pērā hoki a, a mea, a, a, a Ngāi Tahu, nē, me ētahi wāhi atu. Kei te rapa he moni, nē, haramai te moni, ka haere, ka oti atu, nē, ka mahue mai tō tātou, ō tātou whenua, ka, e, e tahanga ana, e tahanga ana. Ā, nā reira, nā reira, ko te, ko te, ko te moni tā rātou e whai nā, nē. Tērā, tērā tūmomo whakahaere a tātou he, he whakahaere ā-Pākehā. Kua hoki tāua ki ngā kaupapa a tono whenua nei e, e Sue. Taea tahi ki ō tātou whenua i ngaro. Whakarongo mai koe, kia kaha koe ki te titiro mai i te māramatanga o tēnei kōrero. Ko ō tātou whenua he papatipu nō mai rā anō. He papatipu. Nē, kāre taea e tētahi tangata, e tētahi kāwanatanga, e tētahi kīngi, kuini, aha rānei, te whaka, te whakapāwehewehe, te whakangāueue, te whakangāueue. Kāre taea, kāre taea. Tērā, tērā tūmomo, tērā tūmomo kupu a te papatipu e kī ana te Pākehā extant. Te Papatipu is an Aboriginal, indigenous, Māori extant title, taitara, he taitara, nē, kia kore e taea. Te whakangāueue. Kei te marama mai koe? E rongo atu ana, kōrero tonu. Kei runga koe i te waea ināianei. Kōrero, anei, whakarongo mai, ko te kōrero a tētahi, a tētahi tangata expert, mārama ki te titiro. Tō mai tōna ringaringa, ka mea mai e ki a, anei, anei te whenua o Aotearoa. Kei runga i te whenua nei, ko te papatipu. Ko te papatipu, it's a, it's an Aboriginal, indigenous Māori extant title. E hia ngā, ngā taitara ka eke atu ki runga? Ki runga i tēnei, ka noho tō mai te taitara o te whenua mō ake tonu atu. Kia ora. Nē. So, kia mārama tātou, kia mārama tātou, kāre tahi kē ō tātou whenua i, i, i ngaro. Kei konā tō tātou whenua, kia kore e taea i a rātou te, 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 te tāhae. Nē. Nē. Kia ora. Hoi, ka pū, ka pai rawa tāua kōrero hakapu o ki roto wāhanga ki a tāua e tū tēnā anō koe. Kia kaha tāua, kia kaha tāua ki te whawhai mō tō tātou tino rangatiratanga. Nō reira, tēnā koe, tēnā koe te rangatira. Tēnā koe, kia ora mai. Uh, that's uh, Sue Nikora, um, uh, Prime Minister, Maori Government, um, uh, talking to Kingi Taurua. He's the um, chief up at uh, Waitangi, uh, Titi Marae. And uh, so I'm here uh, listening to her, uh, and she's correct uh, that the um, uh, Prime Minister uh, appointed the uh, Governor General, uh, uh, Jerry Mataparai Andrews, uh, illegally, unlawfully, uh, though uh, uh, the Queen uh, uh, appointed him, um, appointed uh, the uh, Governor General in England. So uh, uh, they're very much uh, in trouble with the uh, uh, Westminster Parliament and the Government of England, uh, who gave us this flag, this flag here, uh, King William the, sec- uh, the Fourth, and that's what uh, Sue was talking about. Uh, that um, this uh, uh, constitution of this country uh, comes from this flag, and um, uh, John Key has uh, not answered uh, to her, uh, Prime Minister, uh, Maori government, uh, Confederation of the, the Confederation Act flag. Um, he has not answered her question, where do you get your authority from to govern this country? He hasn't answered that letter I put together for her uh, uh, as yet. It's the same as the Governor General, uh, Anain Satanen, the last Governor General. He never replied when he said he would uh, from uh, the, the uh, proclamations that were read out to him, that he's no longer required here uh, and to pack his loans up and go back to England. Uh, they ignored that, uh, and the, the more they ignore it, the, the worse it gets. Uh, when we go to the um, uh, United Nations and um, um, uh, get the mandate from the 58 states, we're the 59th state uh, uh, sovereign, and the um, treaty, uh, trading accord uh, with the 59 states um, that um, are registered at the UN and The Hague. We go to The Hague to complain about everything that John Key has done wrong uh, and the past governors, uh, Helen Clark, they're all in trouble with, uh, with um, the Confederation, who are the landlords, uh, landowners of this country as far as Westminster goes. Uh, and um, uh, also in the United Nations, they are recognised as the landowner, not the Crown uh, of England, not the government of Wellington. Uh, they were only there in the interim until we got our, our own government uh, together. This country still belongs to Maori, and um, uh, the titles that they have, uh, the government of Wellington um, uh, are only paper titles. They're only an interest in the land. We'll seize that back uh, through the Moai um, um, Tahitian Polynesian founder of this uh, nation, the spirit side that's missing, very, miss, very much missing in all of this um, uh, um, uh, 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 with the history uh, intact uh, with our whakapapa title. So, Sue Nikora, uh, it's, uh, uh, today is the 2nd of February 2012, and uh, things are happening down in Ngāti Porou. with the Runanga and the iwi in trouble with the Maori government and the Confederation. That's a separate company we have with the Moai, the Ngā Tuaiwa Aotea, a limited company that's registered here, and that company is a creditor against the John Key's company. It's called Her Majesty the Queen of Right of New Zealand. That's registered offshore. It has no true constitution. It has no true sovereignty. The sovereignty is cut off that they were using, usurping from the Queen. She signed the Lisbon Treaty and virtually cut her sovereignty off, and she's no longer Her Majesty anymore. She signed that off to the Lisbon Treaty with Gordon Brown in June of 2009. And so she's now a new style of title called Queen Elizabeth II, Supreme Governor of the Church of England. So she has renewed her realms here, and she wished to renew her realms in the 2010 and reinvent herself. So she's the company she's bought here without telling anybody, no disclosure of anything. Her company, private company, is Buckingham Palace. Now, we've got a big trouble with this flag of the King and her the Queen, and we're going to pull her up on that now. And she's in trouble with the Church of England, with the children in Canada that have been found, their bones have been found buried in the churchyards. The same as the Catholic Church, the Pope, he's in trouble too. So those two evil devil worship churches and other churches and the Freemasons and the Illuminatis and the Zionists and all those 300 royal families, the Rothschilds, the Rockefellers, and everybody, get this, you're all in trouble now with the people of the world. The sovereign people of the world will join together, and we will take back everything that you've stolen all these years. It's only been about 200 years now that you've been in this country under this flag we had, and we've this is a covenant with the British government, or the government of England now, and Westminster Parliament. Nothing to do with the Queen. This is to do with King William IV. Right? Kings and the Queens, the King's male line, paternal DNA, and that's our tikanga law here, Moai tikanga law, because the Maori tikanga law is corrupted, it's had it, and so we've got our own spirit, Moai's spirit, straight truth. Right? It hasn't been changed. It's spoken, and it's powerful. It's the Moai's sitting in England, and Queen Elizabeth's Great Court. That's the grace of God authority. I just wanted to let you know that belongs to us. That belongs to me and my Whanau people and our Tahitian, Polynesian people of Rapa Nui, come to Mokonui on the East Cape of North Island, New Zealand. At Te Pito, that Te Pito is the birth of New Zealand, to Te Pito, the birth of the world, navel, at Rapa Nui, East Island. True story, coming to back to life, and we will join together with all the indigenous people of the world under their own flags, their own indigenous flags. We have our own Moai Pacific Ring of Fire flag. That's the DNA of the, it's the same as this flag in shape, and it's got the cross of the dark red blood of the Polynesian people, and it's got the Moai statue up at the top, and it also has got the seabed and the compass, and the four winds of heaven, Ngā Atua e Wā, the four winds of heaven, God's heaven. Alright, so that's what I want to tell you since Kingi was talking to Sue Nikora, Prime Minister of the Maori Government of New Zealand. Thank you very much. We'll see you again very soon.